Hello guys, welcome back to Baldu Families. YouTube ma hung ki upload lou le sot jep tan, lim ka lim kimu lou le sot jep tan, tunia hi unboxing totna takop nin khat ana bol u tin, hichu ipi ham tile, ipi ham, ipi ham, ipi ham. Seriously, what the fuck are you doing? Unboxing ina bol diu chu hile, this Microman. Chi unboxing bol diu ahi tuni. Microman. Bung bula kimu a. Microman underwear unboxing. Microman. Microman underwear ti diu ham, half. Underwear hinan hi half pant tabang na. Che kitup na kitup chen in unboxing ana veu te. 230 hin. Ni kala koma, 400 a kala hin. Hile che khat ve unboxing ana bol phat na hite. Microman Classic Collection. Classic Collection. A price hile 230 ahin. 230. Size, small size umin, medium size umin, large size umin, XL umin, double XL umin. Ache hi, tuna kei la hi, medium size mai thei hin. Size vang chu kipe pon hi. Ahile che, ni kala, ni ni a, 400 a kan la hin. Khat pa vang ka kichen tan che vang chu sei thei hita poi. Che, khat ve unboxing kan bol na hin. Unboxing, wow. This is it. This is it. Kisuhchet jeng e. Microman. Khamin kichen ing ting, ina vet diu hi. Nei. Seriously, what the fuck are you doing? Kipa me, guys, video chaina gel hin vet jiuvin, kipana kahin phong e. Video chu nopna mai mai kibol hin, kinoisena le kimusena ana la pou tin, entertainment mai mai a, anopna mai mai hin kibol hin. Achaina gel hin vet jiuvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e, chule video aban imu jing nom uva le, notification bell icons kho ana meh utin, comments, like, share jong ana bol jing u ti chu chaina kahin sei e, nabonchauvin bye bye.